Horas manugot madihita saluhut na damang dainang nang songoni haanggi pinaribot di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Ia renungan singkat dihita di manugoton ime bahasa Pelusia na berjudul Surat Holong ni Debata Sadiri. Yang gua Kristenon idang sada agama. Adang disuruh debata Jesusi mabuan agama nama cahibat tupurtibion. Itong sa debata anak na nasasadai asa bodoh hita marperdumuan dohot debata marhite Jesus. Yang gua agama i nama bebosat dui jala parukdokum pakilalata. Ale perdumuan manang persadani mangalehon semangat manang las neroha. Perdumuan naguk holong roha tumabahan las roha situ tudo. Jala sadok pala bukur roha. Tujuan na barpudis ya jolma imala o makilalahon hinadinggan itu had debata. Jala na marperdumuan dohot persauran naguk holong rapon debata. Sada perdumuan ni taba margugu ala dong pakilalaon. Salak ama dot salak ina boy marhasohota situtu menurut hukum. Ala mula dong sada komunikasi nasihat manang nadinggan gabe dio nasida do natonggi jala martaba-taba tutonggi na tujulan niare. Hubungan manang perdumuata tu debata dimulai Mei tikirung tajalo Jesusi gabe Tuhan jali sipalua marsifat pribadi. Perdumuan non lamu dipagomos Mei ala na adong komunikasi. Maka tai dohot debata marhite-hite hatana ima Bibel. Hitape makatai tu ibana marhite-hite tangiyang. Tiki persia hita tu Jesus nagabisi palua na bersifat pribadi bana tu hita rodo ibana jala bongot di bagasan rohatta jala tajalo do DNA manang tada mudar nai. Tiki tubuh badu halion hita dohot DNA ni Jesus. Gabe tajalo do pamarengan ni debata secara pertudion jala boy mamereng harjon ni debata boy debotot tai di Yohanes 3 ayat 3. Adorang suri tubuh musya manang tubuh padualion hita holan akahatan adong di Bibelido boy tabereng jala taboto musya akacerita narong di Bibeli alai tung so taboto do makna manang lapatan pertudion na adong di barita na adong tersurat di Bibeli. Adorang setubuh hita padualihon tung macebosat do hita mancaha Bibel. Ala nadang boy do hita mamereng hindauli ni Bibeli. Sada Korintus 2 ayat 10. Adung tubuh mo sa hita manang tubuh padualihon gabi boy do tabereng haulion ni dohot asit kotongan ni na adong di Bibeli. Jala gabi murado hita mga tusi hata na adong di Bibeli. Huhut makorhon guklas neroha di hita. Songon tudosan adorang setuba dua liot dope hita ya do manjaha Yohanes pasal 3. Huboto do napajuk pa Jesus do si Nikodemus. Jala tungkar situ tudo Jesus mamicang si Nikodemus. Ale tungdak boto buasa dipicang Jesus si Nikodemus. Jala dak boto muse harus satikos nananaing ajaran ni Jesus tu si Nikodemus. Sudah nai hira holan cerita sajodo di rohakku. Ala ding tubuh paduhalihon nau mulai mahu bereng persiajaran nadinggan. Ima di partikian perjepan ni Jesus do si Nikodemus. Tiki perjolo marsiajar apa tong dosong si Nikodemus. Dugi muse marsiajar mau dihaholongan ni Jesus tu si Nikodemus.
Jala dihagyoton mengajar perlu ni na tubuh padu halihon. Dungi mersiajar ma amuse ya aupe tong do hape bui tubuh padu halihon. Holan marhita na persea au tu Tuhan Yesus. Nang pola mate ibana dihau penersilangi. Ale dungi tok tong dope hujaha Johannes tolu. Jala hilalahon ma tabon marsiajar sian kisah ni sini Nikodemusi. Seekor binatang manang pananggai bodo mamereng aha nahu ulahon. Aledang diboto pananggai aha dosa sitongna nahu ulahon. Dang adong DNA ni pananggai la mangatu si jolma. Ale suga dia dong DNA ni jolma dipamasuk tu pananggai ra gabe mulai ma pananggai marpatu sio tu jolma. Kita jalo Yesus gabe si palua secara pribadi gabe adong madihita DNA ni Yesus la mangatusi Tuhan Yesus lamu dewasa hita lamu gudang mahita tusi taringot tu Tuhan nang dohot hatanai. Songot tudosan tiki sekolah sendiri pehita aka buku-buku sendiri tak bersejarah. Tiki hita di SMP aka buku ni SMP do tak bersejarah. Ale anggo debata hola sara do buku tu sudah hala Kristen ima Bibel. Lapatanna Bibeli cocok tu sudah jolma. Mulai sian hapersian ni Kristen na poso satu na dewasa. Tunggu hiya doon. Alana yang gue sini Bibeli pinabotohon nito di berbadia do sesuai dohot kebutuhan tatiki. Song tudosan 36 tahun na salpu dang do pesahalak na persiaau. Tiki hujaha Johannes tolu di pabotohon debatado na perlu situ tudo na ikutubu au padu halihon. Jalan jalo Yesus gabe si palua dia usah diri. Hasitonga si songonon pinabotohon ni debatado tuau. Alai yang gua ka hasitongan na asing dang dipabotohon dope ala dang perlu dope dia utiki. Dungi hulak ko mamuse majaha pasal nasarupa. Salii marsiajar maaw siya Johannes tolu ayat onom namadok yang gojolma adong do dua sifat alamina. Sadamay perdagingon napaduahon partodion. Hasitongonon dipabuat tuau ala songon hala Kristen nalamutoras. Iko botodo na iko jagaw do ngolo ni perdagingon nang dohot partodion niba. Dungi muse tong mahujaha pasal nasarupa tiki persiajari ma Johannes tolu ayat walu. Ima songon pangona ini ulau nito di berbadia ayat dos mai songon alugu di boto debatado yang gori tiki perlu do boto oku kunan itu di berbadia ring ulukku tung suadong do buku songon Bibeli yang go Bibeli ima surat cinta manang surat holong ni debata sabing doi tuganup aka yanakon ni debata manang halak na persia. Bibeli mangolu do jala margogo si tutu. Bodo tajaha di buku Heber 4 ayat 12. Ay mangolu do hatani debata jala mapakorhon jala tumaso mesian nasa podang si dua baba.
jala terus do disirang. Hosa dohot toddi. Ring-ring dohot utuh-utuh na. Las dihumi do. Sinakap dohot pinikiran ni roha. Jadi hatani debata. Boy do paubahon diri taganup. Bibeli disuratot debata ama. Dang tuaka partiuluga sabing. Alai tuhamudo. Ali aka dongan damang dainang. Bibil, dang nagabesada mata kuliah, tuaka na ng kuliah teologi sabing. Alana, 70% isini bibeli, marisi cerita. Gabi boy do makorhon tuhita. Ale buasa ma. Gabi kemudangan. Marlo roha menonton drama Korea. Unang apalama kalau mau cerita-cerita narong di bibeli. Alasanna ima. Ala nasala do sikapta mamereng bibeli. Sian mulana nadidok rohatta do yang go bibeli ima sada buku namar situtu di suraton lao persejaratta. HP yang gue kenyataan na gudangan sian hita dang dihalo mohon mersiajar. Suadong nama dokter hita. Tungpe bibeli sada buku nomor situtu. Ale bibeli tong do sada buku nauli pakilala honon dohot persiajar honon. Jahama bibeli. Ala kurang dudisi aka cerita nama carikot. Jahama bibeli. Dohot pakiriman. Nanang adong do hata honon ni tuhat debata tuhamu akadongan. Jahama bibeli. Rapun Yesus. Songon ali adana sumurungmu. Ali akadamang dainang. Jala paido ma parbinotoan sian ibana. Tiki majah bibeli hamu. Asatung dia tu siamu lapatan ni hatanai. Molo pesipata godang hata. Manang kalimat dibeli nah hurang tatusi. Gudang musa sejarah nah hurang taboto. Manang akagwarna asing. Natar surat dibeli nama bain hita gabelosok rohatta majahasa manang patorucon. Alai nunutima. Majah bibelon tarsongon na mga lang dekemas nagugsugana do nadiloppa songon arsik. Jala tabo ina. Songon si panon kas ni halak batak tuba. Tung pegudang sugani dekemas alai tung macet tabo situ tuda ina. Ima dekemas na nersik. Dan kami manudati hita pahabis codekei. Pada majotikim majahabibel. Ulah nahmu mai tarsongon na pada detikimu tuhalak na hinahulungan ni rohamuna. Gabi boy mahamu makalasot tikinauli rapon ibana. Ulahon mai tarsongon na mga lang dekemas na nersik na kinon. Tung pegodong sugana alai tung habis dipangan. Majahabibel perlu disiplin manang maraturan. Yang go disiplin sada sikap nama ce perlu doi. Asa tung boy tamara hasil tung tua HP nasinita ni rohatta. Manang nataulahon. Di olahraga, di namar tunangan, di namar siajar keterampilan, dohot akan asing pe. Sikap disiplin, para dehon tiki, lama jahabibel, dohot martangiang, tung maca perlu situ tudo.
molo naing helalaot ta do tabo ni mar perdomuan tu debata nang tu do ngatta na asing pe jaha jalatung macai jaha mamusia marulakulak surat cinta mana surat horong pribadi ni debata tu hamu adong do tonane baru siat debata tu ganu pahamuna si ganu pari mau lihat ma tu hamuna damang dainang nang soni hanggi pendaribot siala nung dibagi hamuna renungan singkat di manuguton sape to napajepahita marsugot muse Tuhan Yesus Kristus ma mamas masuhita saluhutna mau lihat